NdinguZenande Ngxabi, 24 years of age. Ndifunda Port Alfred A43 Air School. I've been privileged enough to be funded by ECT Transport. I'm doing an aviation career. I've chosen to be a pilot. Training is going well so far. I have recently done a NAV, which means cross-country flying across whatever landmines that they could give you. It's going well, and it's quite a hefty price. It's around about 1.3 million, but fortunately the government has been helping us, not just me, but there are 5 other students together with me funded by ECT Transport at 43 Air School. So far so good, everything has been going well. Sinika abantu abatsha ingakumbi aba basuka kumakhaya ahlelelekileyo naba bafunda kwizikolo ezihlelelekileyo. Njengoko nibonile iziphumo ze-matric ziyakhombisa into yokuba ezaa zikolo zisezilalini nasezilokishini ziyasebenza kakhulu ukusinika abantwana abaneziphumo ezikumgangatho ophezulu ingakumbi kwi-mathematics nakwi-physical science. So kuyanyanzeleka singurhulumente sicinge banzi, sijonge zonke inkalo ukuqinisekisa ukuba abantwana bethu abaphelele ezitratweni ingakumbi xa besebenze ngohlobo abasebenze ngalo. Siyaqala ke apha, ewe liyakhula liyanyelela, kodwa ndiyakuthembisa into okokuba njengoba siqala le initiative, yi-initiative esizawubhilda kuyo sizise more engineers apha, abantwana sikhulisela engineering, sidiversifye le program yenziwa apha yokutreyina i-pilots. Kodwa ndiyavuya kakhulu into okokuba abantwana babantu abamnyama, especially previously disadvantaged, banikwa i-opportunity yomhlaba, i-opportunity abangazange baphupha nophupha ngayo, eniyakubonakalisa into yokokuba injongo zethu singurhulumente ekwakheni ilizwe lethu kukuba sityale imbewu kubantu abatsha, kuba uthango olungenamgqikhwa asilothango. Eastern Cape, home of legends.